Pedro Willka Apaza. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin, kallpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa, sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin, musuq kawsayta maskharispa, allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka pasamururqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Ah, panay Gregoria. Kaymi kashan kay Andrés Wayna tariramuniñan. Manuela, Leonardo. Hamuychis. Hay, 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 wahsha, wawata hap'ishani. Yawarqa wahan yawarta. Maypachachus chayqa kay Andrés wayna qayllachaykun kay wawaman hinaqa wawaqa saltarin. Makinta huqarin. Ancha munakuy sunquwanraq rikullawaqchis hinachari. Asirarikun. Thaltunpas chayqa uraymanraq uraqaykun. Andrés, jutma, wawama uhachi. Haniti wawamata sintistaqa. Imaman hamunki Gregorio, apamay wawayta. Munaymi kasqa waway. Chayraq riqsirqukushayki añaña. Munaymi kasqa añaña. Hani entiendes mate, castellano arjaita. ¿A qué has venido, Gregoria? ¿Para qué has traído a mi hijo? Yo te dije que voy a regresar a Chuquiago. ¿Qué tal si les hubiera pasado algo en el camino? No hubieran venido. Kam sista? Ukam aqta pichasta Andrés. Nanaka humana katwali llakisit hutap humunjeri. Hucha humaq yajasi ujarakta. Humaq sarqa phawamampi. Ah, ¿sí? Si quieres irte, vete sola. Déjame a mi hijo. Ama wawaytaqa apapankichu. Ripuy qan sapayki. Kam sista? Kamachin waliwan tuqisista. Kumaqa haytqa umam wawamqa. Umaqay kamachan yatsta. Ichaw suqta paqsiliskiqa. Kumaqa katusma kawuma. Sarqa ukamaqnaqa. Trae, trae a mi hijo. Ahora vete tú sola. Paway ripuy. Wawitay, hana chamti, hani waytjawka mamati, hani waytjawka mat wawita, hana chamti, hana chamt wawita. Esto, mikhi, mikhi, waway. Amaña waqaychu. Mamaykiqa mana ripunqachu. Esto, amaña waqaychu. Akasupaya wali piraq sachayaraqit wawaqaruqa. Kamasht'arakijasti, wawita, hana chamti. Ya, Gregorio. Ven, Gregorio. Ya no hay que hablar así. Perdóname, Gregorio. Yo no puedo hacer llorar a mi hijo. ¿Qué diría la gente de aquí? Así como dice Pedro, voy a cambiar y me voy a rectificar. No llores, Gregoria. Perdóname, por favor. Kamacharakiñan, Andrés. Wawaqa umaruq ipqarutstamqa. Discúlpame, mamita Gregoria. Es que pensé que algo malo les hubiera pasado en el camino. ¿Por qué no me han avisado? Les hubiera venido a recoger. Hutapqtwa hermana Juanpi, Julián apasampi hutapqtqa. Hupaw compañani pqituqa katuqiruqa. Ah, con Julián Apaza han venido. Ahora, ¿dónde está él? Maytataq pasapuni. Apamuaq kaymanqa. ¿Por qué no lo has hecho llegar hasta aquí? Hupaq sariwa Cusco markaruwa. Tupac Amaru pakisiriu sareja. Hupan palt iriu sareja. Entonces, vamos. Te voy a presentar a mi jefe. Haku Gregoria. Kwawalis pawa. Allipunicha chayarqamushani Gregoria. Chaykamataq mari. Chaqay Pedro Vilcapasa hinallataq llapan ejército runankunawanqa. May urqukinaytaña karutañam purirqamushkarqanku. Chaqay kalapuja chiqanmanña chayaykushkanku. Intipas munaytamin k'ancharamushkarqan hinallataq chayqa hanaq pachapas azulraqmin kasharqan. Rellaychisña. Mana hinata saqsunmanchu kay Ya, misti qarakunata. Allinchu. Imayna kashankichis? Allinchu kashankichis? Ya, wayqiykuna, qankunata usqhaylla waqaramusunkichis wayqinchis Andrés, imaraykuchus pananchis kay kashan pananchis, chayaramusqa Carabaya llaqtapis, chaqay Mukumayu uraypis, españolkuna kaymanta haywisqanchiskuna, chayman pasaspas pasaqta llank'aykachipushan wayqinchiskunata. Hay Potosípi, Potosí minakunapi ruwarqanku anchay hinata. Paykunas watarqarisqas llank'ashanku, wakintaqa sipiykuspas chanqaykapushanku minata uqukunaman. Manas qharikunaqa lluqsimuyta atinchu, warmi kayñillanpi ayqiramusqa. Chayqa haku caballikichis llapanpaq allinkamachu kashan. Allinta caballikichis. Wayqinchis rimaruyta munashan. Noqa nirimi wayqey Pedro mana ahna kananchu riki. Imaynataq kaypi noqanchis tanto abusuta ruwanchis kunan paykuna ririspa kaypi ruwallunkumanta ahnata. Alquta hina sipirqamusun. Chayman risun, chayman purisun. Alquta hina sipirqamusun. Hayk'an purishunchis, 40. 40 purishunchis. Ya, caballero. Ya, hap'ipacha. Apaychis carabinakunata apasankichu. Haku. Kukarí, kuka maymi. Yaw Facundo, kukata apasankichu. Chaqa, uj paqarinpitaq mari chayqa intipas munaytaña lluqsiyamuspa kasharqan. Hinaspataq mari chayaykuspaña kashanku. Paykunaqa llij hump'ipas hump'illaña, chakipas llij t'uqasqamantapis t'uqasqallaña. Andrés, qanmi haqay larunta hamunki runawan. Ya. Facundo, qanmi altunta hamunki. Sexto, qantaq uranta, qantaq haqayninta. Maymi kashan Simuncha. Waqi, qantaq haqaykin rayninta. Hinantin laruntan haykumushunchis. Imaynataq wayqey Pedro noqta puriykikini. Imaynataq comunicación kanqa? Silvakamunkichu? Noqa maypachachus españolpaq puñunan wasi punkuman chayasaq, phuykakamusaq. Putututa tukamunqa Andrestaq. Putututa tukamunqa. Putututa phukamuqtintaq llapa ch'ullallata phawatamunkichis. Noqanchis wayqinchis runamasinchisqa hinallaraq kashachun haqay mina t'uqukunapi. Españoltaraq hap'ishunchis. Puñuna ukhupipis hap'isun. Maypicha hap'inkichis watankichis pacha. Warmintari. Hakullaña. Ichaqa hatunchik nikuyninkuqa ñawpaqmanmi aparirqan. Nanaypis paykunapaqqa manamin rikhurirqanchu. ¿Por qué están parados ahí? ¡Oiga usted! ¡Ya tú, pongan las campanillas a las mulas! Sí, que carguen rápido. ¡Ese oro también, todo! Sí, que se apuren. ¡Apúrense! ¡No tenemos más tiempo! ¡Apúrense ellos! Se nos va a hacer tarde. ¿Quiénes son esos? Felipe, ¿escuchas sonido? Sí. ¡Ay, estos indios que se apuren rápido! ¿Qué quieren estos indios acá? ¡Escondan el oro! ¡Esos indios nos atacan! ¡Escondan el oro! ¡Apúrense! Aqanchu kanki qhari qhari. Kay wayqa uraypi. Wayqaykuta wataspaykis llank'achispa. Kay qurita maymanmi cargasharankichis. ¡Ari, wayqi! Hap'ispa, t'iqiychis. ¿Quién eres tú? ¡Suelten a mi esposo! ¿Qué cosa tienen? ¡Toma! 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 ¡Listo, ¿Qué cosa quieren? ¡Suelten a mi esposo! ¿Qué cosa quieren? ¡Auxilio! Qan qhari qhari kasqanki. ¡Wañuy, autuhina! ¡Wañuy! ¡Wañuy! Warmitapis sipisi. Sipisi Jerónimo. Khaynata qhawamuysi. Kayta sipirqusun. Kayta sipirqusun. Haqay qhari kaqta. Allin qhari. Waqtapakuqta. Hap'imuychis hinaspataq caballowan aysachiychis. Pedro. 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 Sipiruni nunqa chayta. Sipi wañusqa. Chanqayki sipinata. Mayma. Watayki caballo chakimanta watayki. Makimanta watayki makimanta. Wañuchisunchis. Wañuchis, wañuchis, carajo. Qhari kasqanki. Kunan yachanki, carajo. Imayna panki chayta. Ari. Ya está, wañurapuña. Ya, chanqayamusun. Manan kanchu niq. Mayum chanqayki. Qalanta wañuchinchis. Manachu huk pasayqayku. Wayqiykuna. Wayqiykuna. Wayqi Andrés. Wayqi. Kashankumanraqmi minatuqukunapi españolkuna. Llapanta lluqsichimuychis. Lluqsimuchun chaypi. Ayllumasinchis wayqinchiskuna ñak'arishan. Ari, Llapan lluqsimuchun. Qhawarimusun, qhawarimusun. Haykurqusun kayta. Paykunaqa awqanakuy qhipamanta uqu mina ukhupiqa imay manakuna quri hurqumusqanmanta hinallataq qullqi hurqumusqan haykuyuspataqmari yaqapas 30 mulakunapim chaqnayamushkanku quritaqa. Wayqiykuna! Ñuqanchisqa manan yacharqanchischu. Wakin españolkuna chakushananchiskaman. Kay ch'usaq wayq'u uraypi munayninkuta ruwashasqa. Kay españolkuna. Kaytikuy wayqinchiskunan kasqa minatuqukunapi. Kaytikuy q'ala chaki. Kay hina mana p'ulquyuq. Kay hina mana kalsunayuq. Wayqiykuna. Anchayraykun. Hamurinchis manan yanqapaqchu hamusqanchis. Ahinatan sipina españolkunata. Kunkanmantan allquta hina suq'una. Imaraykuchus ñuqanchisqa sumaqllata. Paykunataqa qatisharqanchis Asangaru llaqtapiqa. Kayman mataruka hina phawaykamusqaku. Wayqiykuna, hayka españoltankunan wañuchinchis. 20 wayqiy. Llapanta minatuquman p'ampaykuspan ripushunchis kay llapan llaqtamasinchis ayllumasinchis wayqinchiskunata pusayukuspa. Llapanta mulaman kama Andrés cargachi. Llapan qurita cargachi. Haqaypi wayqinchiskunaq mikhunanpaq. Rantinanchispaq escopetakuna, carabinakuna, pólvorakuna rantinanchispaq. Apasunchis q'alanta. Pedro, Pedro, mami, chay Andrés, cargasun kayta rato. Mulakunaqa maymancha walaykun q'alanta. Muyuta hapirqamuychis. Andrés. Pedro Vilcapasa, hinallataq llapan kay awqanakuq masinkunawan kuskan kutimpushkanku. Aypichus chayqa ichaqa paykunaqa yaqapas 30 mulapi chaqnayusqa sayk'uypas sayk'uyllaña. Wayqiykuna, akayapin llapanchis tiyarikushunraq. Imaraykuchus kay wayqinchiskuna ay muk'umay urquraymanta urqumusqanchis wayqinchiskunan sayk'urishan. Paykunaqa saykurisqa mikhusqa mana mikhusqa llamkarqanku. Wayqiykuna, kaymantan sapankaykichis ripunkichis aylluykisman. Maymantacha karankichis chaymanmi kay partirisaykiku quri qullqita sapankaykichis apakunkichis. Wakintataq nuqayku aparikusaqku. Haqaypi wayqinchiskuna Asangaru llaqtapi mikhunanpaq. Tupananchis kama. Hurra! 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 Chaqay Pedro Vilcapasa hinallataq llapan ejército runankunawanqa may urqukinraytaña karutañam purirqamushkarqanku. Chaqay kalapuja chiqanmanña chayaykuchkanku. Intipas munaytamin k'ancharamuchkarqan hinallataq chayqa hanaq pachapas azulraqmin kasharqan. Ay, Pedro, imaynataq kasqa chaqaypiri? Ay, Facundo. Facundo caballomanta halaqapun chaqay chaqay uraykama uraykama kasqa. Ay, No, aswanpas sayk'urqamunkichisari. Ah, hayk'a españoltaq kasqari? Yapariri, yapariri. Apamu chuwaykita apamu. Noqaman yapayura. Chuwanta pasachimay. Wawitay. Manapunin españolkunata hayk'aqpas kay hinataqa sipiranchischu ashkanpi. Chayq chayqa yapaykusi. Yaraqaymanta kushankichu ari. Chakipi noqa chayaramuni panay. Maypi Kawalli kawallayki. mana atinpunchu puriyta. Ay, Rimapayaqtinchata paykunaqa. Hawapi kashankumanasqa llapa mikhuykuchunku, llapa mikhuykuchunku. Wahaykuri, wahaykuri. Chay chuwakunata phaway, no, wakin tukunkuña. Astawan chimunanku. Chayq chayq. Chayq. Yaparini, yaparini. Aychita ari ch'arkita wayk'aykamuni. Ya, chayq chayq chayq. Apay apay. Apay. Pedro Willka Apaza. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.